Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду вайн нохчийн къоме. АллахӀ Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Дала декъал бойла вай сийлахь, беза, АллахӀ Делан герга боьдуш беш болу гӀазотан некъ. Дала ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршонца йохкийча, дуьненан а, эхартан а Дала декъал дойла вайн нохчийн къам. Тахана дуьнен чохь вай дукха чӀогӀа дуй, сиха дӀахӀоьттина хьал, хуьлуш болу хийцамаш дуй. ТӀаккха вай хӀокху 400 шар чохь ваьш маршонна, АллахӀ Делан некъаца дуй, вай бусалба, вай нохчалла лардеш, вай хьоьгуш долу къа, иза боьхачу Россин импери, аса ла а олуш хӀара дуьненан бале а яьлла, преступный Российский импери, иза ла а йолу тӀемаш беш дуй. Тахана хӀокху дуьнен чохь и Российский импери зла Дала мукъалахь хӀинца хазаг хилла, иза дӀайолуш герга яхана. ТӀаккха цуьнан билгалонаш хӀара тӀехь вай хилла йолу событеш дуй, вайна гина йолу. Царна юкъахь тахана царна и гойтуш дацахь, амма баккхий дуй, къийсамаш, девнаш, тӀаккха хийцамаш дуй, тӀаккха экономический агӀор дуй, политический агӀор дуй, массо а военный агӀор, массо а агӀор дуй, уьш эш, уьш хӀаллакьхуьлуш дӀаболуш, иштта тахана хӀоьттина хьал ду. ТӀаккха тахана и церан веками хӀокху дуьненан бале а бевлла, Россия дуй, и пачхьалкх, и импери зла, къизаллаш, пытканаш, массовый убийстваш, геноцидаш, тиранни хӀокху дуьнен чохь и даккхий зуламаш латтийна йолу и импери, тӀаккха вай царна дуьхьал хӀара дуьне маршо ларъеш, ваьш къоман маршо ларъеш, Делан некъ ларбеш, масийтта бӀешерашкахь дуй, лаьтташ таханлерчу дийнахь АллахӀ Дала шен къинхетамца тахана и основа, иза гӀазкхий, иза Россин импери зла, иза йохийна дӀаяьлла ю иза дуй. ХӀинца цига йиснарг и тӀехула церан иза видимость йоцург дуй, цхьа хӀума дац, хӀара дуьне а цхьаьна АллахӀ Дала дуьхьал даьхна, хӀара дуьне а цхьаьна вайна тахана, нохчийн къоман дуй, иза хьадиллина долуш дуй, хӀара дуьне а цхьаьна вайца дӀахӀоьттина а долуш, иштта тахана хӀокху дуьнен чохь цкъа а хилийта йиш аьлла, дукха чӀогӀа дуй, АллахӀ Дала аьтто бина, тахана хьал дӀахӀоьттина лаьтташ ду вай дуй. Цу тӀехь хила ма-беззара вай къахьегар, цу тӀехь хила ма-деззара вай ваьш нохчийн пачхьалкх Ичкерин маршонна тӀаьхьалонна, хӀокху дуьненан юкъахь, ООН юкъахь признать дина дуй, международный законаш, праваш дуй, иштта эцу юкъахь дуй, ваьш бакъонаш дуй, хӀокху дуьненан къобалъяйтина, юридически ара закрепить дина, Дала мукъалахь дуй, хӀокху дуьненца гергарло а долуш, хӀокху дуьненан дика масал а долуш, вай нийят АллахӀ Делан дуьхьа, дуьненан, эхартан Делан дуьхьа, и дика масалца, и бусалба динца вай хӀокху дуьненан беркате а долуш чекхдовлар иза ду, ваьш тӀаьхьалонна, и вай тахана вайна хьалха лаьттина халонаш дуй, баланаш дуй, уьш тӀе ца кхаьчча, царна и вахьдуьллуш истори дуй, и йохуш йолу видеош дуй, тӀаккха юха яздочо, книга яздочо, тӀаккха юха вуьшта ша йоккхуш йолу видеоца, киноца, массо а агӀор, хӀокху дуьнен чохь вай нохчийн къоман юьту йиш аьлла истори, эццул еза йоккха АллахӀ Дала хьаделла истори ю вай дуй, бух болуш дуй, доьналлица, къоналлица, бусалба динца дуй. ХӀокху дуьненахь дуй, цхьанне пачхьалкхе ца яхийтина эцу Россин импери зла, цуьнгара толам баьккхина 1 миллион долуш долу къам, инзаре АллахӀ Дала шен ницкъ, шен къинхетам вайча хилар гойтуш, нохчийн къоманца, бусалба динца, и Делан къинхетам хилар гойтуш, и толам бина, и навеки вечно бух бу и нохчийн къоман дуй. И вай хӀора кӀантана, йоӀана дуй, вай махкана дуй, вай нохчийн къоман дуй, иза довза деза, и дукха чӀогӀа дуй кӀентеш шайн синош дӀа а луш, шайн тӀаьххьара догӀмаш чуьра цӀий тӀадам дӀабаллалц дуй, мостагӀаш дуьхьал лаьтташ дуй, эзар, бӀе эзаршкахь дуй, синош дӀа а луш, Далла дуьхьал дӀа а оьхуш, ларбина веками маршо ю иза дуй. Ткъа цундела и тахана вай тӀаьхьалонна и мел деза, веками вай хьегна долу къа, вай бина болу, беш болу некъ, и царна и тӀе ца кхаьчча, хӀокху дуьненахь дуй, дахар мел ду, мерш хилийта дуй, пачхьалкх йолуш, нохчийн пачхьалкх Ичкери паспорташ долуш дуй, ООН юкъахь долуш, вай хӀокху дуьненан массо а пачхьалкхашкахь посольстваш, консульстваш йолуш, Вай хӀокху дуьненан юкъахь къам ду аьлла, мохк бу аьлла, хӀусам йолуш, дай-мохк болуш аьлла, вай дӀахӀиттийта дукха синош дӀалуш дӀадаьхкина ду вай. Иштта вай нохчийн пачхьалкх Ичкери дуй, хӀара байракх, цуьнан сий-ларам, хийла кӀант, ша дийна а волуш, йоьжна гойтург ша дийна а волуш дуй, и байракх ша хьала вахьйоьжна, мостагӀчуьнга ца гайта дуй, шен дегӀ, шен белшаш тӀе шаднаш беш дуй, ша Далла дуьхьал дӀавахалч, и шен дегӀаца хьаьрчина а йолуш, и шен дегӀаца айбина а йолуш дуй, Далла дуьхьал дӀа а оьхуш. Иштта ларбина вай хьабеана некъ бу хӀара дуй. ТӀаккха цундела и хаа хууш, тахана шаьш долу-долчохь бартанца, нохчийн пачхьалкх Ичкери байракханца, нохчийн пачхьалкх Ичкери ларамца дуй, хӀокху дуьненахь корта айбина дуй, хӀокху 400 шар чохь вай бина болу кхайкхам, вай бина болу тӀемаш, и Россия империца ла иза дукха чӀогӀа дуй, дуьненан террористический, зуламе пачхьалкх ю шуна бохуш долу, хӀокху дуьнено тахана и признать дина, чӀагӀдина, дӀахӀоттийна ду, Дала мукъалахь дуй. Цундела тахана дукха хан яьлла, Дала мукъалахь дуй, и хийцамаш хир болуш бу, вай нохчийн пачхьалкх Ичкери, вай нохчийн къам маьрша дер долуш ду, дукха чӀогӀа хаза, Дала мукъалахь, вай дахар маршонца дӀа а хӀоьттина, Делан некъ долуш, бусалба долуш, нохчий долуш, Дала мукъалахь, иза тӀаьхьало хӀара некъ вай вахьадилла къахьоьгуш ду, АллахӀ Дала вай цу тӀехь аьтто бойла. АллахӀ Дала даздина даийтина Къуръан чохь билгалдаьккхина ду, эцу боданара шен серло яккха олий. ТӀаккха тахана и хӀокху дуьнен чохь вай беш болу хала эцу бодан, эцу халонца вай беш болу, бина болу, хӀара некъ беш болу, цуьнах вайна и серло Ӏилма, вайна и даккха а деза, АллахӀ Дала вайна эцу тӀехь шен нуранца дуй некъ гойтуш бу. ТӀаккха и халонаш царний бен атталлин дер дац аьлла, АллахӀ Дала Къуръан чохь билгалдаьккхина ду иза дуй. ТӀаккха цундела вай хӀокху дуьнен чу, вай хӀара хьабеана, вай тӀекхетташ долу хӀуманаш дуй, вай истори, вай лайна, вай лардина долу хӀуманаш дуй, вай мостагӀий дуй хиланаш, вай мостагӀаша вайна тӀехь лелийнарг диц ца деш дуй. Цундела тахана вай аьтто беллачара ша волу-волчохь, хӀокху дуьненахь вай нохчийн пачхьалкх Ичкери байракх, нохчийн пачхьалкх къоман Ичкери сий-ларамца и дӀабахьа хьекъал хила деза, цу тӀехь къахьега деза. ТӀаккха тахана АллахӀ Дала вайна боккха шегара аьтто, шегара совгӀат делла вайна дуй. ХӀокху дуьненан массо а пачхьалкхашка гражданаш долуш дуй. ХӀокху дуьненан массо а пачхьалкхашка метташ хууш дуй. ХӀокху дуьненан массо а пачхьалкхашка дахар дуьйш дуй. ТӀаккха хӀокху тӀаьхьалера 20 шар чохь дуй, поколенеш цхьаьна хьалакхуьуш дуй, гражданаш долуш, АллахӀ Дала хӀара дуьне довзийчара, дуьне Ӏилма хьа а делла, дӀахӀоттийна къам ду вай дуй. Вай мостагӀа вай хӀаллакдина, и Россия империца ла стереть дина дӀадаккха гӀертачохь, Дала вай церан карара даьхна, хӀокху дуьненахь массархьа дуй тахана кхиамаш беш, тӀаккха образованица, массо а военный агӀор, научный агӀор, медицинский агӀор, и мел долу юридический агӀор вай кӀентий, мехкарий бу хьалакхуьуш. Иза готовый потенциал, готовый дипломатический дуй, ницкъ бу иза дуй. ХӀокху дуьненахь и пачхьалкхаша шайн пачхьалкхера, эца Европе кхечанхьа деша бохуьйтий, диъ-пхиъ шар чохь царах дипломаташ бан гӀерташ, цаьргара Ӏилма хьаэцийта гӀерташ дуй, къахьоьгу теттина ахчанаш, рицкъанаш, дукха хӀуманаш дойуш дуй. Амма тахана вайна хьаделла АллахӀ Дала хӀара дуьне а цхьаьна хьадиллина, хӀокху дуьненан массанхьа граждан долуш, яккхий образованеш получать деш, дипломаташ долуш, дукха чӀогӀа юристаш долуш дуй, тӀаккха медикаш долуш дуй, учёный, научный, массо а агӀор сфере дуй, тӀаккха яккхий университеташ, академиш, аспирантураш, институташ чекхъяьккхина, дӀахӀоьттина къам ду вай дуй. И вайна ган деза вай тӀаьхьало массарна а дуй. Цундела тахана эца кханенна вай маьрша девлча, вай цӀа дирзича, вай и дӀахӀотто, вай ларбан безаш болу даймохк, и вай даймохк дуй, кӀанто ла илаха иллаллахӀ олуш дуй, Мухьаммадун расулуллахӀ олуш, Деле кхайкхам беш, АллахӀу акбар бохуш, шен синош дуй, дӀа а луш, и цӀий тӀадам Ӏамаздан меттиг йоцуш, и латта ду вай тахана. Эццул чӀогӀа деза, эццул чӀогӀа сийлахь дуй вай лардина. Цундела и даймохк шен безарца, и даймохк маршонца, ХӀокху дуьнен чохь АллахӀ Дала уьш хьадохьуш долу вай дуй, хӀара беш болу декъ, баккъал шаьш долу долчохь дуй, тахана хӀара вай АллахӀ Дала, хӀара дуьне а цхьана вайца дӀахӀоттийна, хӀара дуьне а цхьана вай толаме дуй, и мостагӀа дуй, дуьхьал гӀонча дӀахӀоьттина хилчи, тахана вай беш болу кхиамца, вай бартанца, АллахӀ Дала толамца йохкийчу дуьненан, эхартан Дала декъал дича чекхдолу Дала аьтто бойла вай дуй. Цундела тахана вай хьоьгуш дийнахь, буса а дуй, вай дуьнен чохь мел йолу Америка пачхьалкх, церан сенате, церан конгрессе, президенте, церан правительство дуй, иштта европейский государственный лидерш дуй, ООН, массо а пачхьалкхаш вай Дала мукъалахь беш белхаш дуй, цаьрга беш кхайкхамаш, цаьрга язъеш, вай истори охьаюьллуш дуй, цига дӀадахьийтина, Дала мукъалахь, ас сайн цӀарца кехаташ ду, дӀадохьуьйтуш по сегодняшний день массо а агӀор вайн Дала хьабиллинчу аьттонца и некъаш охьадуьллуш вай тӀаьхьалонан, цу тӀехь вай къахьоьгуш дохкуш ду. Цундела Дала мукъалахь, цхьана агӀор, политический агӀор, вай истори, вай дахар, вай маршо дуй, ларъеш, юридический агӀор, и белхаш дӀа а хӀуттуш дуй, вукху агӀор дуй, веш тӀемца кечам, вай маршо дуй, иза хьаятта, вай даймотт маьрша батта дуй, кханенна, цу тӀехь Дала мукъалахь беш кечамаш болуш дуй. Иштта вай Дала мукъалахь, хӀокху дуьнен чохь чӀагӀдеш, хӀокху дуьненан маршонца, хӀокху дуьненан къинхетам АллахӀ Дала тӀебоссийна, тахана дӀахӀоьттина хьал ду. Цундела шек дӀа а ма довла, Дала мукъалахь, вай дуьненан гергарлонашца, политический агӀор, военный агӀор, хӀора дийнахь АллахӀ Делан къинхетамца вайна АллахӀ Дала аьтто а беш дуй, чӀагӀлуш дуй, кечамаш беш дуй. Кханенна Дала мукъалахь, дукха чӀогӀа дуй, вай даймотт маьрша а хир болуш. ХӀокху дуьненахь дай, Дала мукъалахь, вай массо а маьӀӀе дӀай-схьай кхоьссина, вовшийн тӀекхача аьтто боцуш, вай нохчийн къам, вай вежарий, йижарий, вай бартанца, вай хьалха ма-хиллара, вовшийн гӀиллакхца, вовшийн ларамца, вай нохчаллица, бусалбаллица, Делан некъаца, АллахӀ Дела цхьаъ веш, Делан элча, Делан салам-маршалла бакъ веш, бусалба долуш, нохчий долуш, хӀокху дуьненахь дуй, беркате долуш, дика масалца долуш, хьекъалца, Ӏилманца дуй, эцу боданара и серло дуй, яккха а хууш дуй, хӀара тӀекхеччара даккхий хӀумаш дуй, АллахӀ Делан къинхетамца дуй, баккъал дуй, цунах доккха Ӏилма вай Дала тахана хьаделла хӀокху дуьненна хьа а эцна, АллахӀ Делан кхайкхамца, АллахӀ Делгара дӀа а делла, АллахӀ Дала толам чекхдолу Дала аьтто бойла вай дуй. Вай шайх Мансур, Дала декъал войла, цо сатийсина маршо, вай устаз Кунта-Хьаьжа, шайн синош дӀа а луш, цара сатийсина маршо, вай эвлаяаш, цара сатийсина, ларйина, вай декъал хила болу кӀентеш, ларйина, Жохар, Масхадов, Гелаев, Алигьаджиев Руслан, иштта вай мел болу кӀентеш дуй. Тахана вай ларъеш йолу хӀара маршо а, бусалба дин, Делан некъ, АллахӀ Деле доӀанца кхайкхам беш ду-кх вай, юьхькӀайча, иза маршонца, хӀокху тӀаьхьалонан дуй, дукха чӀогӀа гӀиллакхца, бартанца дуй, АллахӀ Делан некъаца долуш, бусалба а долуш, Дала дӀакховдо Дала аьтто бойла, юьхькӀайча, Далла хьалха дӀахӀиттийна, и вай декъал хир болу кӀентеш дуй, баккъал уьш юьхькӀайча, уьш болуш, вай долуш, дуьненан, эхартан АллахӀ Дала декъал дойла вай. ХӀокху дуьнен чохь мел долу хӀума вовшах тоьхча, и герзанаш, и ницкъанаш, и бахамаш, АллахӀ Дела цхьаьна карахь бу ницкъ дуй. Вай шадерш Далла кхоьллина ду, цхьа АллахӀ Дела воцург, и гӀа а хууш дуй. АллахӀ Деле кхочу ницкъ, хӀокху дуьнен чу мел йолу хӀума вовшах кхин хӀума яа, вай Делах тешаш ду, АллахӀ Делан къинхетамца вай бахьанаш дела а деш, дийнахь, буса баккъал Деле а дирзина, доӀанца, зуькарца, сагӀанца дуй, ламаз баккъал Далла еш Ӏамал йолуш, АллахӀ Дала дуьненан, эхартан чекхдолу Дала декъал дойла. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبي الله ونعم الوكيل. إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الحمد لله. لا إله إلا الله. الله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. АллахӀ Дала декъал дойла вай нохчийн къам. الحمد لله رب العالمين. И мел болу хастам вай везачу сийлахь АллахӀ Дала царна бу. الله أكبر.